Sancta virus et ignes asper, qui surgit popula mea esse. Domine, quid est domum quia in nocte tuis? Aut filius omnis qui regnat? Homo vanitatis similis fameus, dies eius aequatum abafetur. Domine, inclina caelos tuos et descende, conge montes et collinas. Pongo hac coruscationem et dissiparis eos, emite sagittas tuas et conturbaris eos. Emite manum tuam de alto, eripe me et libera me de aquis multis, de manu filiorum alienum. Quorum os locutum est vanitatem, et dextera eorum et dextera iniquitatis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedictus Dominus susceat omnes, et liberat omnes. Beatus Dominus, cuius est Dominus Deus eius. Miserere Deus, canticum novum cantabor tibi, in psalterio dedicator psalmem tibi. Qui dat salutem regio, qui redemisti David servum tuum, de clamine maligno eripe me. Et terrore de manu filiorum alienum, quorum os locutum est vanitatem, et dextera eorum dextera iniquitatis. Quorum filii sicut novella plantationem in iuventute sua. Filii eorum compositi, circum armatam similitutem. Promptuaria eorum plena, eructatio ex opinio. Oves eorum fetosa abundantes in egresibus suis, boves eorum castra. Non est ruina maceria neque transitum, neque clamor in plateis eorum. Beatum dixerunt populum cui rex est, beatus populus cuius Dominus Deus est. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Beatus populus cuius Dominus Deus est. Magnus Dominus, et laetabilis ignis, et magnitudinis eius potestatis. Exaltabor te, Deus meus, et benedicam nomini tui in saeculum et in saeculum saeculi. Persingulos Et misericordia eius a patrilineam et patrilineam. et crescere terra. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, adest oculi sententiae tuae pretius, auctor ipse pietatis et praesto, ut quod fideliter petimus efficaciter consequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domini. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Angelus Domini nuntiavit Mariae. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum carnem factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Sancte Dei Genitor. Ut degni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angele Dei, qui custos es mei, metti mi commissum pietate superna, illumina, custodire venit guberna. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Iubet, Domine, benedicimus. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii state et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret. Cui resistite fortes sine fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confidior Deo. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi mens, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Convertemus, Deus, salvat animas nostras. Et averte ira tua a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Retererunt sui, conturbaverunt eum. Circumvederunt me sicut aqua tota die. Circumvederunt me sicut. Longus eam meam incum et proximum, et notas meos omiseri. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. gratias. In manus tuas admittito me, Spiritum meum. In manus tuas, Domine, commendabo spiritum meum. Continet etiam operam signalibus Christi. Oremus. Omnipotens.